Quand on parle de l'Iroise, on pense à la mer. Une mer aux humeurs changeantes et imprévisibles, un peu à l'étroit entre l'océan Atlantique et la mer Celtique. Elle est chahutée par de violentes tempêtes, accompagnées de puissantes vagues, elles-mêmes exacerbées par des hauts fonds et de forts courants marins. Des courants qui coulent comme des rivières en crue, au rythme du flux et du reflux des marées. Cette mer mythique, aux yeux des marins intrépides et des voyageurs en quête d'absolu, est bordée d'une langue de terre rase, aux landes rousses, ponctuée d'arbres sculptés par le sel et les vents dominants de suroît et de noroît. C'est aussi un climat doux et humide, avec une faible amplitude thermique grâce à la proximité du Gulf Stream. Les alternances de calme et de tempête, de chaos et de stabilité, de pluie et de lumière, de bouillonnement des éléments, ces conditions si particulières et si brutales permettent pourtant à la nature de prendre vie dans toute sa richesse et toute sa diversité. Tous ces éléments font de ce paysage un espace naturel exceptionnel où se côtoient des écosystèmes très différents. L'écosystème terrestre, fait de bocages, de dunes, de falaises peuplées entre autres de plantes halophiles, d'insectes et de mammifères. L'écosystème marin, où se mélangent dans le balancement des marées et des courants, champs de blocs, algues et faune aquatique, petits peuples de l'estran, mammifères marins. Ces écosystèmes s'entrechoquent et se fondent sur l'estran, où l'avifaune, qui a un fort pouvoir d'adaptation, fait le lien entre l'ensemble de ces mondes, à la fois spécifiques et fragiles, soumis à des vents forts et de puissantes tempêtes hivernales. Mais la nature est résiliente. Elle sait s'adapter rapidement, même dans des conditions extrêmement difficiles. La disparition du vivant ne provient pas seulement d'éléments naturels incontrôlables ou du dérèglement climatique, mais surtout de l'artificialisation du vivant, s'ajoutant au pouvoir de destruction systémique d'un animal se sentant bien supérieur aux autres espèces. Il est temps de vivre avec la nature avant que la nature nous empêche de vivre.